¿Quién va, no? La 271. Ese aparato tan grande, ¿no? Es el ruso, ¿verdad? Ahí Es bonito. Es que me gustan los helicópteros, ¿viste? en el seguro de terror, ahí en pues. casa de la avenida Cuarta Oeste con 11. ¿General o por general? Van a hacer la brigada. Ahí, ¿no? Bueno, viendo, ¿verdad? Me trae, fíjate. Va a hacer mucho aparato, mucho de... Pues... elevó. Qué belleza. Elevó el otro. El siguiente es el santo. Elevó el otro. Bueno. Bueno.